адабал руго, гьада мукъаддима нилъеца рабитӀаялда цебе гьабулеб къагӀидаялъ гьагъал жалги цӀализеги цӀалун, гьелда цебе черхги чури чурун, рацӀцӀалъи тӀалаб гьабун, гьаб тӀаса нилъеца рацӀцӀалъ гьабулеб гӀадинан бищун кӀвар кьезе ккола ракӀалда. РакӀ бацӀцӀад гьабизе, цое вокьунгутӀи, цоясе гӀайибал гӀунтӀизари, гьаниб бицун ана гъо барщей, гьеле гьагъа жалги ритӀизеги гьарун устарас. Мун гьагъа ракӀ цоцазда жубайчӀунго, диналъул вацасдехун, муридасдехун хӀусуд-хӀасадалда гъосде барщун анани, гьагъалъул хӀал устарасде бахун, дов унтула. Гьагъал жал ритӀизеги гьарун ине ккола адабаздасан. Гьанже ун хадув рокъор рукӀунел адабал щалан абуни, гьада устарасда аскӀов вугев гӀадин рокъовги вукӀине кӀвей. Нилъ устарасда аскӀор рукӀуна гӀодоги къулун, Аллагьги ракӀалда ккун, устарги ракӀалда ккун. Гьел гьагъаб къагӀидаялъ рокъовги гьадав гьечӀеб бакӀалдаги рукӀине ккой, гьеб буго бищун кӀудияб макъам. Гъоза аскӀоб буго тӀарикъаталъул бищун кӀудияб макъам щиб жойила, зодоса воржи, гъолъ лъеда тӀасан вилълъинищила гурила, гьеб хӀайванадай кӀолила. Бищун кӀудияб макъам бугила истикъамат, ай витӀун хьвади, Аллагьас гьабин абураб гьабун, тен абураб тун, иттибагӀ. Гьеле гьеб бугил бищун кӀудияб макъам. Гьеб буго бищун кӀудияб талихӀ. Цинги ине кир кколилан абун суал букӀана гъоба. Ине ккола нилъеца гӀумру гьабулев вугев, нилъеца ватӀан ккураб бакӀалдаса, кинав устарасде галул манзилалъ гӀагарав ватаниги гьенив ине ккола. Гьанже уни гӀуж цӀеханани, гьеб жо дов устарасдеги гурхӀизе ккола. Устар нилъеца цӀуничӀунани, досде унтиги захӀмалъиги нилъеца гьабунани, нилъ хӀакъикье ккола. Гьанже гьадав чи дагьаб мех нужеца цӀехезе ккола. Гъов цеве вукӀар устарас зикран малъун пуланаб заманалъ вачӀайин ан букӀараб батани, гьеб заманалъ ине ккола. Ва гьелдаго цеве ине жиндир рес щолеб бугонани, гьебги лъикӀаб буго, щай абунани, досул балагьиялда гъоркь гъосул таважжугьалда рукӀине. Аллагьас гьаб бекьеги. Гьанже мурид абулеб жо, диналъул вацал, цӀакъ кӀудияб жо ккола гьеб. Кин гьебан абунани, гьев муридас цогидасуласа цӀикӀкӀун Аллагь рехсола, салат битӀула, астагъфируллагь гӀемер абула. Гьелъ гъов Аллагьас кӀодо гьавуна, щай абунани, гъосул хурхенги буго аварагасе гӀунтӀараб. Гьеле гьелъ гьев кӀодо гьавунаха. Гьанже гьаб жиндиего кьураб кӀодолъи гъов нилъеда лъангутӀиялъ, нилъ дагь тӀаса-маса рукӀунаха, гьитӀи-микъин жо гуроха, диналъул вацал. Гьаб дуниялалда ругел гӀадин цо къоялъ нилъ рахъинеги ругелъулха. Рахъараб мехалъ, щибав чи жинди-жиндир цевехъанаса хадур рукӀунин абулаха. Цо тайпа рукӀин хӀакимзабазда хадув гъос малъаран хьвадулев, цоял гьагъадинан жиндирго гьудулзабазда хадув цевехъанасда. Нилъ, къаддасаллагьу сиррагьум, машайихзабазда хадур рукӀунаха, гьез малъарабун хьвадарал.